Aku mau cerita. Waktu terbang ke Gorontalo, aku dapat kursi mentok paling belakang. Awalnya sih masih senang karena di sebelah toilet biar nggak repot. Dan kalau reclining nggak ngeganggu penumpang di belakang. Tapi setelah aku dapat breakfast, ada beberapa turbulence keras. Dan aku mabok banget. Udah mau muntah. Kebenaran sih nggak di Makassar. Pas kru beres-beres aku request deh ke pramugari. Jadi karena tadi aku mabok banget duduk di belakang, ternyata aku dibantu sama kru Garuda untuk bisa pindah ke depan setelah connecting flight. Kebenaran flightnya tuh kosong pas berangkat ke Gorontalo, so it's nice ada di Garuda. Puji Tuhan dapat ekonomi paling depan di belakang bisnis kelas. Terima kasih kru Garuda Indonesia yang sudah ramah dan sangat helpful. Dan saya tiba di Gorontalo dengan selamat.